Valur tók á móti stjörninu á heimavelli og heimamenn byrjuðu betur. En vel skipulagðir Garðbæingar gáfu fá færi á sér og þeir náðu forystunni í uppbótartíma í fyrri hálfleik þegar Einar Karl Ingvason skoraði með hnitmiðuðu skoti úr aukaspyrnu nú leitt. Valsmenn byrjuðu síðar hálfleik eins og þann fyrri og uppskáru mark þegar Tryggvi Hrafn Haraldsson jafnaði metin á 57. mínútu 1-1. Eftir markið var einstefna mark í stjörnunnar. En þegar 6 mínútur voru til leiksloka skoraði Björn Berg Bríði annan leikinn í röð þegar hann tryggði Garðbæingum mikilvægan sigur 2-1 og 22 stig sem ætti að duga til að halda velli í deildinni. Guðmann var á varamannabekknum en þó ekki leikhæfur, þess alltaf leikhæfur, þráttur að hann sé meittur og búin að vera það undanfarna vikur. Skoraðanum hjá Víkingunum, ekki sé svona marga Víkinga á útivelli. Saman komna satt að segja mjög mörg ár hér í Jónatan Ingi næsti bara búin að búa til mark upp á eigin spýtur við komum í Víkingi hér Hansen með sendinguna á Kvame kemur fyrirgjöfuna og þetta Ellingur Agnarsson hann með frábæra eitt mark á leiktíðinni þá svo reynum við að bara skora svona fullur sjálfstraust en Jónatan Ingi hinum megin fer á vinstri fótur og þetta frumuskot frábær markvæsla fínar vörslur í þessum leik og hefur átt að undanförnu. Það var að sérhálfleikunni. Hér skall. Víkingarnir voru sterkir í sérhálfleikunni. Það hafa verið sterkirni. Hér eins og mistök hjá þeim í öftustu línu. Og hér dauðafæri Jónatan Ingi en Ingvar Verð. Hér síðan Kristall Máni á 53. mínútu. Smellir honum. Súper sending á ennið á Ellingi Agnarssyni sem að kemur þeim í 2-0. Hér honum framhjá manninum og hérna. Frábært mark hjá Víkingum. Hér hins vegar F-angur að sleppa í gegn og Kári Árnason ætlaði sér þarna að taka niður reynlega sinni þarna. Hann náði hins vegar ekki til hans. Kári hefði klálega fengið rautt spjald ef hann hefði náð til hans. Þetta hins vegar annar varamaður í F-liðinu. Þetta Björn Daníel Sverrisson sem að gerir þetta svo mjög huggulega mark. Minkar muninn þarna fyrir F-anga. Smellir hann með hægri. Svekkjandi að svona falli mörg.